Queen marriage still dey press people neck. Very Dark Man and Tolani Baj fighty. Bottle just dey fly everywhere, including from blogger. My correct, correct people dem. Queen and her husband David, they don marry, and I'm sure say they dey honey in the moons. But world people, they no wan allow them drink water, keep cup. Laye, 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 they no wan allow them drink water, keep cup. Abeg, make una sorry for the background noise o. They dey do house here for back of my window. Maybe these days na wetin una go dey face be that. So sorry for that. Alright, so my correct, correct people dem. Now sef like this, no be small fight e don burst between Very Dark Man and Tolani Bash on top this very marriage. Even this lady wey they dey call am say Rita Blog, which is a TikToker, don follow come out, come talk one or two, condemn Queen marriage. I no understand, my correct, correct people dem. Why are people like this? This matter, shey e never reach time wey we go put the file for inside drawer? Even when we try to put the file inside drawer to look into other files, they go still go drag am comot. My job is say Queen and her husband, they are happy. That is all that matters. No be all this one wey world people and internet people just dey talk because of say they wan trend. Alright, so my correct, correct people dem. So make we listen to wetin dem Tolani Bash dey talk, wey make Very Dark Man come dey drag dem. Your colleague, Queen now, Big Oh, Brother. Queen Big Brother, yeah, yeah, yeah. So she had a baby with Lord Lamba. Who's a skit maker. Why does it take Queen to, you know, speak about her engagement, which obviously is good news, for you to now come and now claim that this is your baby? Why didn't you do this since? To me, that is a major form. So Tolani Baj come say is giving, "If I cannot be with you, nobody else can." That Lord Lamba no even fit congratulate Queen for her engagement. Rather, e come go dey post pikin wey be never post since. Wetin dem talk here wey dem never talk before? Na basically wetin everybody dey talk for social medium. Na im dem follow talk, and it's a trending topic. Of course, we know how podcast dey be. As dem talk this thing finish, na so Very Dark Man carry am for head o like gala. E just dey look for opportunity to insult Queen. I no know why this Very Dark Man dey like this. When person dey talk, some people go say, "Why you say that you don't like Very Dark Man?" I no hate Very Dark Man, just as him dey hate people for no reason. It's just that some things wey him dey do is things that I will never ever agree with. Just as wetin him do so, he come out come dey insult person wife toto. Which kind yeye something be that one? E no good o, wetin Very Dark Man dey do o. Some of una wey be him fans, make una dey advise am o. E no good. I no see anything wey Tolani Bash talk here. He say Lamba, who is a skit maker, she didn't look down on him in any way. Abeg, if she look down on am, just as Very Dark Man dey claim, just let me know for the comment section. But my mind dey tell me say she did not look down on him in any way. He said that time they say Queen, okay, say Queen, who is in Big Brother Naija. He's trying to like, okay, is see the Queen what they talk about. Then they come say Lamba, because okay, Lamba, who is a skit maker. That's just like, okay, Lamba now will be skit maker. To me, she didn't downgrade him, she didn't look down on him. But Very Dark Man now dey look for opportunity wey go rain insult on Queen. Na e carry am for head. He say dey rain insult on Lamba. Gbogbo tigbo. All right. So make una watch. Your colleague, Queen now, Big Oh, Brother. Queen Big Brother, yeah, yeah, yeah. So she had a baby with Lord Lamba. Who's a skit maker. Why does it take Your colleague now, Queen. So she had a baby with Lord Lamba, and that one say, who is a skit maker? Really? Is a skit maker, like the way you said it, like ordinary skit maker. Ordinary skit maker. Well, you people have already successfully turned the boy to a beast. You know, don make everybody feel say na beast. Go to his comment section now. Up till now, they still go dey write Queen this, Queen that. You understand? They dey troll the boy. Una don turn the boy to demon, who is a ordinary skit, like the way you put it, skit maker. But your friend spread her leg wide, open her toto, they dey pound, pound down till belle comot. Who is a skit maker? And the way you make the skit maker, yes, you put am ordinary. Like I said, it's obvious that you like to look down on people, and it's obvious that you look down on the skit maker. Let's talk about their earnings. These people make a lot of money on YouTube. They make a lot of money on Facebook and the rest. Do you understand? Let's compare them to the Big Brother people. Pack all the old Big Brother people and pack all the old skit makers and compare their earnings and see the people that are doing well. Skit makers be buying houses and cars. So the people dey think say, okay, they even do fraud. Do you understand? Do you understand? That's number one sef. And number two, let's not even remove the money part, because if we want to talk about the money, that boy go buy you just the way Zubby Michael want to buy Timini. He go buy you clothes, you feed you, dey pay you salary. But let's leave the money part first. Wow. See Queen dey spray her husband money o. Nobody don talk o. Nobody have said a word because dem know say even the man sef hold sight. But Veekee James, dem wan roast am. Say she dey make the man feel this, she dey make the man feel that. All manner. All right, so my cry cry people dem, back to the dust wey Very Dark Man dey yarn. E dey talk say dem dey call Lamba ordinary skit maker, ordinary skit maker. How dem take call am ordinary skit maker? If there's anybody that look down on someone, it's you. You look down on Queen. You say Queen just carry herself throw give Lamba because e wan secure bag. E just comot, e see say Lamba get money because dem be neighbor. E carry body throw give Lamba. Many people dey ask am say the way e take dey render Queen, say she carry body throw Lamba. If to say she no get money, how she for take fit afford that same neighborhood wey your almighty Lamba dey stay? If to say she no get money, how she for take dey stay for the same neighborhood with Lamba? Because we know this Nigeria, honey. We know where the rich stay, we know where the poor stay. I don't know for other places, but for here, there is that demarcation. Even though it's not in all states. But you see Abuja here, you see Lagos, you see some places too like Port Harcourt. I'm not too sure of Port Harcourt. I never really too go Port Harcourt like that. In fact, it's mostly everywhere, but it's just that it's not as bad as Abuja and Lagos. Abuja and Lagos, there's that clear demarcation. In fact, here sef for Abuja, if person meet you, go ask you say where you dey stay, e wan use am rate you. But that one no mean say some rich people no dey stay for some area and some poor people no dey stay for some area. Some people dem no get money, but dem force theirself want to belong. But all of us, we know who Queen be. Queen na person wey be don already make name even before the Big Brother Naija house. This one na person wey even don become queen for their bros. She don do one or two for herself. She don dey for limelight even before she enter Big Brother Naija. So my correct correct people dem, if there's anybody that look down on anybody, then it should be Very Dark Man. Na him don look down on Queen. So I don't know what is coming to say that people are looking down on Lamba. How are they looking down on Lamba? Come dey insult person wife toto. Chai, this Very Dark Man, you get very bad character. Very bad character. No wonder Blessing CEO dey call you very black dirty boy. Your character too bad, abeg. Na who no know say Lord Lamba get money? Na who no know say skit makers dem get money? Who no know? We all know that skit makers are rich, even richer than many actors dem and actresses dem. We know that one for sure. We know that one. Even if we no know, Lord Lamba himself dey show. No be him so spread dollars everywhere for bed, write 2024, hold am for hand, and we know wetin dollar be now for Nigeria. We know wetin exchange rate dey talk now. And apart from this, even dey show houses, show cars. That's why people like Very Dark Man dey worship am allegedly. Because how can you come out and come and start saying all the things you're saying just to bring down someone else? Everybody knows say skit making get money. If to say na only people like Brother Shaggy, we for no know. Because Brother Shaggy will never post anything. He will never show you that he has bought a car. He will never show you that he has bought a house. But we know say he's one of the ballers in the game. He doesn't show us, but we know well. No be him be come tell us say he dey make 40M every month. That time I be no gree. But with this exchange rate, I know say e dey make am for sure, for sure. So who wan come, na Very Dark Man wan come tell us say skit makers dem dey make money? We no know. I say Very Dark Man just dey find way to insult Queen eh. But make him continue to dey cry. The more you dey cry, the more Queen and her husband dem dey move further. See their beautiful pre-wedding pictures, so fresh. Omo, this white and white is giving all that it needed to give. This is so beautiful and pure. If to say you be the guy, if I no be second hand, if I no be second choice, how you go be the guy? You never go read the guy profile. Abi you hear say no sell gbola before? How you wan even take be the guy sef? You cannot even be the guy. You cannot. Alright, so see another lady here wey come still come dey cry. And I get many bucket of tears here to give her, make she cry put. Say women are supporting. If it's your children, will you accept? She make me remember all those Sunday school teachers and primary school teachers. Make una hear the way wey she dey talk. Let's talk about Lord Lamba and Queen's husband and Queen in this love triangle drama. Let's go. Now, my view is that Queen left the guy, according to reports, because the guy was broke when they were dating. Now, I think that Queen left the guy because Queen didn't find the guy worthy of dating her or marrying her. Didn't, in context, didn't find the guy worthy of being her husband. Like I said, it's the trap that women set for weak men. And this woman left you, goes out, gives birth to a child for another man 10 months ago, and then comes back to you and you marry her. And this statement triggered women. It triggered them a lot. And I understand that we run on emotion. And that's okay. But I'm a mother. Am I going to allow something like this for my children? No. Do I have right to speak my mind? Yes. He say mothers will not allow their children. Why not? Me like this, I don't have a problem with that. If my pikin say wan marry single mother, fine and good. I don't have a problem with that. As far as say na one na the person don drop, no be say e don drop like five or 10. One is okay. And even if na two sef or three sef, it all depends on the investigation carried out by me and also my pikin. Of which, even if na single girl wey wan marry, we still investigate the person to know the person lifestyle. Every time they like to judge women as single mother, single mother, as if single mother na curse. Is it a curse? It's not a curse. To me, I don't even have a problem with it. All these things dem na for social media. In real life, you dey see single mothers dey marry every time. Every time, single mothers dem dey marry. Na just for social media. You know how many people I know wey be single mothers wey don marry? Abeg, make una leave matter for Matthias. But when people come social media, na so they go dey talk, talk, talk. Just as when it comes to religion and all that, you go see the way wey people go dey condemn church, dey condemn pastors. I know say some pastors dey do wetin go make people condemn. That one na for sure, for sure. But you go see, like, even all these other pastors dem for all these other ministries dem, the way dem dey condemn them, you go see say if you go on Sunday, you no go see any single soul for their church. Na just social media life, eh? E just dey different, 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 different from real life. One person go come bring one heavy generalization. Say if you're a mother, will you allow your child? Me, Teresa, if my son see woman wey love, and the woman na single mother, I will never ever stand say no marry am. Why not? Why not? So the first person say, the guy is a president of weak men in woman's shoes. That woman will use him well for bad. Then the second say, that guy is chief commander in Sims department. Na una sabi. Next person say, your own no go spoil, my in-law. Second person say, is she married or not? All your strong men continue being strong. Wish you luck. Another say, continue preaching, ma'am. Weak men dey see something. Then she come say dem dey see shege. See this. Abeg. Next is, I'm only worried about the sincerity of Queen along the line. We all know that she's married him because Lamba disappointed her. Otherwise, she wouldn't have looked towards this guy, and that is the fact. Lamba mad still later begin to lamba her again. This one say, I think the husband come from a family with no father figure, and the mother too is naive, because which mother allow her son to make that grave mistake? Stupid people are only talking how her mother-in-law hugged her. Y'all all can see the family knows no better. Because if they know better, they did have done better. Mr. Know Better, carry all the know wey you know, go better your life. Leave people alone. Wetin una know about these people? Just because you saw old picture on the guy's page, una don run with trailer load of narrative. That lady now dey talk say it was reported. It was reported by who? No be assumption wey everybody just dey assume based on a picture wey dem see for the guy page. Dem say, "Oh, so this guy has known Queen all along. Oh, wow." Based on picture wey dem no even know, maybe they were just casual friends, or they were this, they were that, or maybe they dated, they now broke up. Two of them, they still say, "Ah, we F up," or the guy sef still say, "Ma follow F up. Okay, let's come back together. We are meant for each other." We don't even know the story. All this trailer load of narratives wey people just dey carry, dey fly up and down, na based on that picture. There is nothing that was reported anywhere. Nothing that was reported. Nobody don call with full chest, come say, "See how e happen, see as it happen." All of us, we are just assuming, of which me too, I no go lie, I also get that tiny assumption for my head. Say maybe, oh, maybe, who knows? Maybe this guy was actually dating Queen, and then they no come dey date again. Now she come go date Lord Lamba. But I can't even say for sure if they were actually dating. And what if they actually dated in the past? We no know the story. We no know wetin actually shele. Some people no dey date like that before. Later, they come back, come marry. Even when the woman